Hi, mga mi! Good morning! So, maaga nga talaga kita nagmatay ng aga kasi maaga nagmata hi Lucas. So, morning routine ani kita yana nga aga. Maghihilamos tapos magpupunas han towel kay para malinis an kahimot. Char! So, diri ani kita magkakape kay biglaan ko ngani nakita an kapaya nga nanudunot ha ref. Waray ngani talaga hiya kakaon kay damo kasi hiya. Tapos dako talaga an kapaya. Adi na ngani, iginlain ko an liso. Tapos an iya kapaya naman, iginkadi ko han paso nga damo an tuna. Kay para himuon ta hiya nga fertilizer. Wow! Igtig-og ta gihap an balat han orange didi han aton himuon nga fertilizer. Adi, ginkukunot ko na kay para madali hiya haluon ha baras. Maupay talaga ini nga fertilizer naton nga ginhihimo kay para maupay katubo it aton mga halaman. Perfect! Tapos igi-stack anay naton ini kay para kon may-ada na naton igtatanom nga halaman, ready to use na hiya. Kunuton naton hiya hin maupay kay para madali an aton paghalo han tuna. Adi, haluon na naton kay para maupay an iya pagka-fertilizer. Ayan, halong-halo na hiya. So, ikakadi ko anay hiya ha gilid para ig-stack hiya naton. Yehey, tapos na tayo maghimo hin aton fertilizer. Tapos, adi naman nga liso, igikakadi anay naton kay igtatanom it hiya ni Papa. Ayan na, okay na. Thank you for watching. Bye!